C'est l'heure où le soleil empourpre l'horizon de ses derniers reflets. D'un plus tiède rayon, tendre comme une étreinte et doux comme un sourire, à la terre qu'il quitte, il semble vouloir dire adieu. Telle en sa chambre, une femme, le soir, avant de se coucher, prolonge sa toilette et reste à se peigner, nonchalante et coquette, et, le sourire aux dents, s'attarde à son miroir. Telle, au déclin du jour, la nature amoureuse se pare et se fait belle au rayon du couchant, et devient tout à coup plus tendre et plus rêveuse, comme fait sa maîtresse au départ d'un amant. Rien ne dort à cette heure, et pourtant c'est à peine si l'on entend la brise au murmure pensif, si l'on distingue au loin le bruit d'une fontaine qui coule en murmurant sur le marbre massif, ou le chant des oiseaux regagnant leur couvée. Quel calme, différent de celui de la nuit. Quel silence joyeux d'entremêlés de bruit. Il semble avoir ainsi la campagne noyée dans ce dernier baiser d'un soleil pâlissant, que les cieux sont plus doux, que l'ombre est plus amie, la brise plus riante et plus chère la vie, et que l'amour, lui-même, en est plus caressant. On croirait par moments, quand frémit le feuillage, voir des ombres passer en se donnant le bras, évoquer leurs fantômes et deviner l'image d'un monde d'amoureux qu'on ne soupçonnait pas. Dante, n'était-ce pas ton couple au doux murmure qui passait tout à l'heure à travers ce massif? N'était-ce pas son vol dont la traînante allure le faisait frissonner avec un bruit plaintif? La voilà sans âme et toi, pâle Clarisse, est-ce vous qui fuyez en frôlant les buissons? Il me semble entendre, à travers leurs chansons, monter comme un écho de ton long sacrifice et mourir sur ta lèvre un soupir de regret, pauvre fille. Mon cœur te suivait dans ta peine, et tandis que ton ombre indécise et sereine m'apparut, j'ai senti que mon âme pleurait. Est-ce toi, dit Manon, immortelle charmeuse? Est-ce ta voix joyeuse et ton rire moqueur? Où vas-tu si légère et si peu soucieuse de ton indigne amant qui causa ton malheur? Ah, Werther, est-ce toi, pauvre ami déchiré? Viens-tu trouver ce soir ta Charlotte adorée, au premier rendez-vous que son cœur te donnait, pour ce monde où tous vont et que nul ne connaît? Est-ce toi qui gémis, ô frêle Desdémone, dont la plainte se mêle au chant des rameaux verts? Hélas, ton cœur criait sous le vent des hivers, comme fait, sous l'orage, un saule qui frissonne. Telle une algue battue au caprice des mers, c'est toi, Guy Roméo, cette forme inquiète qui se penche à ton bras. Est-ce ta Juliette? Est-ce toi, Marion, Donna Sol? Est-ce toi, Rosine, Camargo, belle colore au cœur froid? Répondez, est-ce vous? Votre chère image n'est-elle que l'effet d'un bizarre mirage? Est-ce votre fantôme apporté par le vent, ainsi qu'aux nuits d'automne un tas de feuilles mortes, que la bise disperse et que l'orage emporte, suit l'aquilon qui passe et s'arrête en un champ? Oh, qui que vous soyez, vision passagère, ou fantôme errant dans le jour qui pâlit, qu'il est doux de rêver à vos charmants mystères et de sentir en vous notre âme qui frémit. Mais c'est bien vous, j'entends votre voix qui soupire, et vos soupirs sont doux comme un souffle de mai. Vous passez en silence et je vous vois sourire, et mon âme ressent jusqu'à votre martyre, et voltige avec vous dans cet air embaumé. Ainsi notre âme rêve à l'instant solitaire, où le soleil soulève à son heure dernière un coin du voile bleu que vient jeter la nuit, comme un ange rêveur qui laisse sur la terre son manteau scintillant traîner derrière lui. Raphaël, ton pinceau l'avait-il deviné, cette forme au contour si pur? Ton esprit l'avait-il entrevu ou rêvé, cette tête qui n'est ni brune ni cendrée, aux yeux plus profonds que l'azur? Lorsque ta Marguerite au seuil de son église, au Faust, apparut à tes yeux,
vis-tu rien de plus beau que cette femme assise? Un rayon de soleil dore encore ses cheveux, que froisse et caresse la brise. Arbre déjà pâli par l'automne au front roux, vaste cieux, pensive étoile, qui passez éternel, les yeux fixés sur nous, astre muet, témoin pour qui toi et sans voile, avez-vous rien vu de si doux? Qui donc est cette femme, en la voyant assise, immobile, troublée, inquiète, les yeux vers le sol, on dirait la statue indécise d'une vierge hésitante ou d'un ange amoureux qui lutte encore avant de renoncer aux cieux. Ce n'est pas la lourdeur que sa pose rappelle. Elle n'a pas l'air triste, elle a l'air inquiet. Elle écoute son cœur, et son cœur est muet. C'est donc une ombre encore? Non, mais qui donc est-elle, cette femme érosinée, sous ce rayon d'or? Dans sa mélancolie, elle est plus belle encore. Elle est charmante ainsi. Ce cadre de verdure rehausse encore sa grâce et lui sert de parure. Mais elle n'est pas seule. Assis à quelques pas, un jeune homme au front triste et beau la considère de son regard profond. Il a l'air un peu las. On devine aisément qu'une pensée amère a dû plisser sa lèvre indolente, et ses yeux s'attachent sans relâche à celle qu'il supplie, comme pour demander ou la mort ou la vie à ce regard de femme errant et soucieux. On sent que ce regard le fascine et l'attire. Rosine, cependant, continue à rêver. Il semble qu'elle ait peur de ce qu'elle va dire. Mais lui, d'une voix grave, avec un doux sourire. Quel silence, Rosine, et qu'en dois-je augurer? Ces mots que votre bouche hésite à murmurer, soyez franche, sont ceux que je tremble d'entendre. Si je l'ai deviné, pourquoi vous en défendre? Pourquoi rester muette et me laisser au cœur un doute plus cruel encore que sa douleur? Et surtout, je sais bien ce que vous m'allez dire, Stello, mais songez donc, vous me forcez ici d'accepter un amant ou de perdre un ami. Rosine, écoutez-moi. Pour un homme, le pire qui lui puisse arriver quand il est amoureux, c'est de se voir bercé de ce mot vague et creux qui, s'il n'est un mensonge, est encore un blasphème. Que me fait l'amitié de la femme que j'aime? J'aime, c'est dire assez qu'il me faut votre corps, vos larmes, vos baisers, votre âme tout entière. Et vous allez m'offrir une telle misère? Appelez vos laquais pour me jeter dehors. Soyez plus charitable en étant plus altière. Avouez-moi plutôt que je vous fais horreur et que vous m'exécrez, que mon amour vous blesse. Mais ne me plongez pas ce poignard dans le cœur d'avoir encore pitié de moi dans mon malheur. Vous me comprenez mal, j'en ai de tristesse, failli pleurer, Stello. Maudite ma tendresse, qui fait naître une larme en un regard si doux. Oh ma reine, oh pardon. Rosine souriant. Vous passez à l'extrême. Ne soyez point trop tendre après ce grand courroux. Vous aimais-je en ami? Je l'ignore moi-même. N'ayant jamais aimé, sais-je si je vous aime? Non, vous ne m'aimez pas. Je le crois comme vous, c'est vrai, car je sens bien qu'un jour, s'il se réveille, mon cœur, qu'on dit absent, qui peut-être sommeille, en attendant son heure, inondera mes sens, comme un torrent sans frein qui renverse ou qui brise, ou qu'il m'envahira dans une ardente crise, comme un feu sous air comprimé trop longtemps. Certes, l'émotion que votre vœu me cause est bien loin de cela, pour être de l'amour, mais c'est que vous étiez pour moi jusqu'à ce jour, je ne m'en rends pas compte, et non, c'est autre chose que le vague plaisir que j'avais de vous voir. Votre voix m'était douce et j'aimais à l'entendre. Je vous aimais enfin, à quoi bon m'en défendre? J'étais heureuse en vous attendant chaque soir. Mettiez-vous une amie? Vous mettiez plus peut-être. Jusqu'ici, Stello, si j'ai, sans le vouloir, en vous aimant ici, fait grandir votre espoir, vous en avez le droit, vous pouvez méconnaître un tel nom.
Mais, du moins, laissez-moi regretter de ne point avoir su vous le faire accepter. Ainsi, dans le grand parc désert, sous la ramure, leurs voix s'entremêlaient comme un faible murmure. Tous deux parlaient encore. Il faisait déjà nuit. Oubliant le destin devant cette nature, témoin de leur tristesse, et quand Stello partit, son front cherchait en vain la fraîcheur passagère. Il marchait au hasard et d'un pas inégal. Une larme brûlante errait sous sa paupière. Il emportait au cœur une blessure amère. La comtesse en pleura, dit-on, jusqu'à son bal.